ngibulele ukuba kukho amanzi phambi kwami. Ya. Okwesibili, okanye mandiqale apha, utsho uZulu. Uyabulahla kuthanda uMuzo? Ndicinga ndisakwazi. Utsho uSiphofu bandifundisa igama. Phaya eXhumana. Ndifundile nyhani phaya eXhumana ku-JSS up to 1987. Ndaya eFaro ngo-1988 up to 90. Azange ndiyenze lokukhifta. Sasifunda sona Ayifana iminyaka. ndaphuma ke nyhani ndaya Thengiwe nakwelaa sikolo samafowabo ecala. Ndiyothiwa ke uba uqale uphangela ndibe ndawusebenza naseKapa. Ndiyothi ukuqala ngo-96 uphangela ngoMatshi, uba ndiqale nge-7 kaMatshi 1996 ndawuphangela. Ngoku ndithiwa xa uma apha sithi Kolisi noba ndingaseofisini kodwa usalayo will always be colleagues ngootitshala zonke. Akukho nto ingcono endizalayo. Ndihayitekwa yile ndoda yakwamnguni ithi mandizophosa amazwi abe mabini ibe mathathu. Akho nto ndiyibhalelwe, ndimane ndibhala ngoku ndimane ndicinga ndibhale, ndimane ndicinga uba ndibhale mhlawumbi yintoni na endiyithethe. For ootitshala, more especially ootitshala that are teaching in a rural school kwi-environment yasezilalini. Endiyiqhelileyo ndititshile eNogwaza uBeyele. Ndahamba ndawutitsha eMbulesizwe, ndawutitsha eNhlelelengwane eLeyiwe. Ndayi-deputy for 12 months. Ndemka ndazoba yi-principal apha eMonti. Ndaphinde ndaqonda uba kusekhona indawo endinogqithela kuyo. Ndagqitha ke ndaba phaya efokусana njengoba esitsho uSiphofu. So isetting okanye isikolo sasezilalini ndiyasazi iingxaki zazo. Kodwa le ndihlala ukuqala ndiyithethe kuqala before ube uyaya kulaa environment isisikolo. Ingase xa ungutitshala ndiye ndadibana nomthandazo ophantsi ufane nalaa mthandazo owenziwa ngootitshala xa kukho ititshala ekileyo. Lo ndiyawuqonda laa teachers prayer, but ke ayinguwo. Ndinomthandazo endiye ndimane ndidibana nawo, uthi ngomthandazo, Dear God, guide me as I shape young minds today. Give me patience, wisdom, and kindness. Give me patience, Wisdom and and kindness. kindness. Help me connect with my students and inspire them to reach their potential. Umthandazo lowo ekumele uba singootitshala siyawenza because we are dealing with abantwana abanengqondo nokuqonda okuhlukileyo nezimilo ezihlukeneyo. And ndiyaqoka la magama abizwa apha remember inoba zizimilo ezahlukeneyo babantwana ababiza. So funeka ngoku as a teacher umke onala mentality. Sinazo iingxaki zethu emakhaya. Sine-personal problem. Ingxaki zabantwana, iingxaki zemali, iingxaki zonke. Kodwa xa ufika esikolweni masizishepa egeyithini. Usishepa egeyithini. Ungangeni eklasini uthwele imithwalo yakho yasekhaya, iingxaki zakho zasekhaya. Because uzophela le nto yakho yonke ingxaki uyikhuphela baba bantwana bamsuka abangenza nganto. Ayikho siyafana. Kuba kaloku ufuna ukuphokoza le nto ikusindayo igcwele apha kuwe, ngoku iphela ikhuphela abantu nabarongo.
so masizame ke loo nto. Ndizawuthetha ke ngeento ezimbalwa. Siphangela kwizikolo, ndithe ke ndandithetha nobhosi nomama ndathi zaba ngathi ndiphethe isabhokhwe zomane ndikhalisa nje, ndizawuthetha apha naphaya babe nina ndikho nto nje ndimane ndibhala nje. Teaching in a rural school, isikolo mhlawumbi esifana neFaro, which is under-resourced, that makes it difficult for you as a teacher ukwenza umsebenzi wakho to your utmost best. Because ikhona into ikuhindarishayo, wena uyafuna ukuba wenze ngale ndlela. And ke nathi ke siyi-department andifuna ukuphosisa ourselves failure in time to score. Ngoba okokuqala kwa le mali ka-norms and standards for school funding ayifikeleli ncakasana kwiinidzi zesikolo, ihambe iphele esithubeni. Uphinde ke ngoku uphangele eFaro kwisikolo esine-community yabantu, mhlawumbe andifuni utsho uba nandila community abangazusebenzisana ncam nani. Abanye mhlawumbi bathumela abantwana esikolweni bengenaso bona isikolo. So ezinye zezinto esifunayo bona bazounderstanda. So funeka ibe open ingqondo yakho, uyazi uba ndidilishana nabantwana abasuka kula makhaya ohlukeneyo. Siphinde isikolo singanaa-resources, zingabikho nalapha eQhumanga, zingabikho naseFaro, awukwazi uzawubalekela phi na. Funeka usebenzise le nto ukwazi ukuyisebenzisa. Ndithetha kamnandi kapha, I've been monitoring, uyayazi ubos xa uphuma ii-results ndiye siya-communicate, ndincome nangoku besisithathiwana semngcwabeni. Ebendithengisile ngepesenteji engaphezulu. Kodwa ndavuya ke, kodwa xa isikolo singakhange sibizwe as section 58B school, nihambe niyo-akhawunta phaya nibhalelwe ileta kuthiwe izame uphendula, kuthiwa izame intervention strategies endizazisebenzisa to boost aba bantwana kwenze ba-achieve better. Ndiyavuleka, happy. That means kwezo limited resources zikhona ndingenazo, okanye ezo resources limited esikolweni, niyakwazi ukuprodusa, niyakwazi usebenza bapase abantwana. So it is very important to celebrate the small wins because abantwana abanakubasa ninye. Ifana nabantu abendingumshumayeli, ifana